Darlleniad o'r Efengyl Luc, Pennod 8, adnodau 4 i 15. Dywedodd y stori yma pan oedd tyrfa fawr o bobl o wahanol drefi wedi casglu at ei gilydd. Aeth ffermwr allan i hau hadau. Wrth iddo wasgu'r had, dyma'r peth ohono'n syrthio ar llwybr. Cafodd ei sathru dan draed, a dyma'r adar yn ei fwyta. Dyma peth ohono'n syrthio ar dir creigiog, ond wrth ddechrau dyfu, dyma ef yn gwywo am fod dim dŵr ganddo. A dyma peth yn syrthio i ganol drain. Tyfodd y drain yr un pryd a thagu'r phlanhigion. Ond syrthiodd peth ohono ar bridd da. Tyfodd hwnnw a rhoddodd gnwd oedd gan gwaith mwy na beth gafodd ei hau. Ar ôl dweud hyn, galwodd allan yn uchel. Gwrandewch yn ofalus os ydych chi'n awyddus i ddysgu. Yn nes ymlaen, dyma ddisgyblion yn gofyn iddo beth oedd ystyr y stori. Atebodd Iesu, ydych chi'n cael gwybod beth ydych gyfrinach am deyrnasiad Duw, ond i eraill dwi ddim ond yn adrodd straeon. Felly, ei bod yn edrych, chawn nhw ddim gweld. Ei bod yn gwrando, chawn nhw ddim deall. Dyma beth ydy'r stori. Neges Duw ydy'r hadau. Y rhai ar y llwybr ydy'r pobl sy'n clywed y neges, ond mae'r diafol yn dod a cipio'r neges oddi arnyn nhw, i rhwystro nhw rhag credu a chael eu hachub. Y rhai ar y tir creigiog ydy'r bobl hynny sy'n derbyn y neges yn ffrwd i ddechrau, ond ydy'r neges ddim yn gafal ynddyn nhw. Mae nhw'n credu am sbel, ond pan ddaw'r amser iddyn nhw gael eu profi, mewn nhw'n rhoi gorau iddi. Yna rhai syrthiodd i ganol drain ydy'r bobl sy'n clywed y neges, ond mae'n poeni drwy'r adeg am bethau fel cyffoedd a phleserau yn ei tagu, a dydyn nhw ddim yn addfedu. Ond yr hadau syrthiodd i bridd da ydy'r bobl hynny sy'n clywed y neges ac yn dal gafal i'r diwedd. Pobl sydd â chalon agored ddi-dywyll. Mae'r effaith ar eu bywydau nhw fel cnwd anferth.